Felly, mae gen ti ddiddordeb mewn gwerth cymdeithasol. Ond beth yw gwerth cymdeithasol? Mae'n ymwneud â phrentisiaethau a hyfforddiant swyddi. Na, mae'n gyfrifoldeb caffael. Ydy'n cael ei ddarparu gan gyflenwyr neu bartneriaid cadw'n gyflenwi? Mae'n ymyfyriad ticio blychau. Na, ei enw yw bydd cymunedol neu effaith cymdeithasol. Neu effaith gymunedol? Wedi drysu, dydych chi ddim ar eich pen eich hun. Neu ydych chi eisoes wedi dechrau cyflawni gwerth cymdeithasol ac angen help i'w symud ymhellach? Naill ffordd neu'r llall gallwn ni helpu. Dylai gwerth cymdeithasol fod yn unigryw a dylai gynrychioli eich busnes. Mae'n ymwneud a chreu gwerth ydy hwnt i elw. Gwerth sy'n helpu Cymru i ffynnu. Mewn termau ymarferol gallai hynny olygu prynu a chaffael gan busnesau lleol, annog newid diwylliannol i hyrwyddo ffyrdd o gefnogi prosiectau a grwpiau, newid sut a beth rydych chi'n ei fesur, cynnig amser ac arbenigedd i'r cymuned, bod yn barod i edrych ar wneud pethau ychydig yn wahanol. Yn bennaf mae'n golygu cyflwyno arferion sy'n helpu i wneud Cymru'n fwy gydnerth, llewyrchus, cyfartal a iach. Mewn gwirionedd, rhain yw'r rhai nodau deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yng Nghymru, a gallwn ni eich helpu i alunio ar ddeddf ym popeth yr ydych chi'n ei wneud. Fydd ein gwaith ddim yn rhwystydd eich twf masnachol, ond byddwn nhw'n eich symud o feddwl am werth am arian at feddwl hefyd am werthnwyd am arian. Gallwn roi arweiniad a chefnogaeth pwrpasor ble bynnag mae eich busnes mewn perthynas â gwerth cymdeithasol. Ydych chi'n awyddus i wneud y newid? I fod y newid hwnnw, gadewch i ni'ch helpu ar eich llwybr gwerth cymdeithasol heddiw am well busnes a Chymru well. Cwmpas. Ymgynghorwyr ar gyfer newid positif.